Ngehnin Koht iangahki tohnleng. Kalahngan en Wehin Koht, nan sapwellimatail program, kitail pahn ketido nan padahk oh koasoi pahn sang peinakapw oh mwahnakapw sang mwomwohdiso Ononda. Selehlie maing ko. Mwohn mehkoaros, kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht. I patohwan wauneki lapalap akan koaros nan pali siluh, me iei mwomwohdiso, tiahk oh government. I pil men wauneki riei CE kan koaros, me iang patehng sapwellimatail ehupene en rahnwet. Oaralap mahsanih, rehn wiahla ehu. Ihs irail me oaralap wet de wasahn kaweid me mahsanih rehn wiahla ehu? E sansal nan wasahn kaweid me Kaun Sises loulouki sapwellime wahnpoaron ko, oh pil irail kan me pwoson ih, pwe irail koaros en wiahla ehu. Oh poahsoan en loulou wet, iei irail en wiahla ehu pahn kupwuren Koht oh Kaun Sises Krais. Sises mwahngih me sapwellime ansou en pwoula e kerenidohr. Ih me kahrehda e wie loulouki sapwellime wahnpoaron ko, pwe ar pwoson me luwet oh tikitik. Ih me ketin mahsanih nan Sohn irelaud 14, iretikitik 1 oh 2, mahsanih, kumwail dehr nsensuwed oh pahtou. Kumwail pwoson Koht oh pil pwoson ie. Pere tohto mie nan tehnpesen Semei. Ma sohte, I sohte pahn ndahng kumwail me I pahn kohla oh kaunopadahng kumwail doumwail. Maing ko, uwen loal en sapwellimen Kaun Sises limpoak, e ketin loalloale sapwellime aramas en sampah kan, pil iangahki sapwellime wahnpoaron ko pwe irail me pahn uhd pouse sapwellime doadoahk ni limpoak, eimah, peik, kanengamah, loalopwoat, pwe ren wiahla ehu. Oaralap mahsanih, rehn wiahla ehu. Eri maing ko, oaralap wet I men kapwuredohng kitail tohn pwihn en kaminimin en CE en rahnwet. Ni ansou me kitail pahn kihsang lepin kuloi re oh uhd kihong kitail, iei kitail rahnwet me atail oaralap e mahmahsanihong kitail, kitail en wiahla ehu pahn kupwuren Koht, nin duwen atail miniminiong Sises Krais ni ah ketin pwoula oh iasada. Kitail uhdahn pahn anahne wiahla ehu. Kitail uhdahn pahn anahne wiahki ehu nan sapwellimatail doadoahk en akedei en mour en Krais de iang katehlapa rongamwahuo. Nan Rom irelaud 1 iretikitik 12 mahsanih, eri met wehwehki me kitail pahn sawaspene, amwail pwoson en sewese ie oh ei pwoson en sewesei kumwail. Kitail en sawaskipene atail pwoson. Nan Pilipai 2:1 mahsanih, atail mour rehn Krais kin kakehlakaikitailda oh sapwellimen Koht limpoak kin kansenamwahwih kitailla. Eri kitail en miniminiong Ngehn Sarawi oh kitail en kin kadekpene oh limpoakpene nanpwungatail. Eri riei CE en Pohnpei unsek, I kamehlele me Kaun Sises pil loalloale emenemen kitail rahnwet, oh e ketin kupwurki kitail en pil wiahla ehu pahn kupwure. Eri kitail nantihong tengeteng oh loalopwoat nan atail pwoson oh kasalehda wahn pwoson wet ni limpoak. Pwehn kaimwisekala, Pwuhk Sarawi mahsanih nan Keieun Korint irelaud 1 iretikitik 10 mahsanih, riei ko, ni mwaren atail Kaun Sises Krais, I peki ni ngidingid rehmwail, kumwail koaros en pwungkipene dahme kumwail kin patohwanda. A ieremen kumwail mweidohng sapwellimen en kin mie nanpwungamwail, pwe e konehng kumwail en kin ahnekipene lamalam tehieu oh kupwur tehieu. Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen nan ehuehu. Kalahngan. Kalahngan en kupwur akan koaros. Kumwail ketin kupwure pwe I en kak katohng riei kaunen peinakapw sang sapwellimamwail mwomwohdiso en ohlong pwe en iang patohwanda ahi tungoal iren kapahmw ong sapwellimatail oaralap kesempwal en ansou kiset. Mwohn ei pahn patohiong nan sawas mwotomwot wet, I men iang tungoal ahneki sakaradahn kaping mehlel ong Kauno pwehki kupwur sapwok en koul ih, pwe re ketin kaid pohn emenemen kitail. Roson kehlail kitail kak kaudok oh pil leledohr likilang. Ahpw e dehr karairei ahi tungoal sakaradahn wahu, a kumwail ketin kupwure pwehki wahu kan koaros me konehng en doke sapwellimatail ieias en pei wet nan rahn siluh. I men iang pwekada rahn siluh wet oh ni oaralap ahi tungoal sakaradahn wahu en kak dokehki ketikihong nan tehnpas wet koaros. Kitail souleng kan koaros me wiewia sapwellimatail pwoat en iang papah Kauno nan sapwellime koasoandi pohn alen komour wet. Nan sapwellimatail wasahn kaweid, nin duwen ah sansal sang kaunen peinakapw riemen, kaunen mwahnakapw riemen, I tamandihda ni ansou me I patohwaniong sukuhl COM. E kin lel ehu ansou me ah tungoal sounpadahk kan re kin patohwan se pahn wiahda essay. Eri koakoahlik me mie sang rehn sounpadahk ko sohte copy paste. Me pahn wehwehki I sohte pahn alasang emen, ahpw I pahn pein nantihong wiahda. Maing ko, I patohwan pil pwurehng lelohng rahnwet. Nin duwen dahme sansal sang ira peinakapw riemen oh mwahnakapw, e kawehwehier mwahu sapwellimatail wasahn kaweid en rahnwet. Ahi tungoal kaunopada me mie pwe en iang patikihong kupwuratail, e pil imwiseklahr nan arail tungoal kawehwe kan. Eri ahpw pwehki pwukoa, kumwail ketin kupwure pwe I en kak patohwanda ahi tungoal papah me pahn wia mehn kapatapat ong wehwe kan me emenemen de ehuehu kupwur sapwellimanikier de ketikihsangehr rehn irail ko me tiengeh. I pahn patohwan kapwurehiong sapwellimatail oaralap me mahsanih, Ren Wiahla Ehu. Sises, nin duwen ah wia sapwellime loulou ong Sahmo Koht, e kileledi me nan sapwellimatail wasahn kaweid de nan Pwuhk Sarawi, ih ehu loulou me reirei me e ketin wiahiong Sahmo Koht. Kahrepe, iei me sansal sang rehn irail me tiengehr mwohn. Limpoak me e ketin sapwellimanikihong sapwellime tohnpadahk. Limpoak me e ketin kolokolohng irail, e men kasalehiong irail ia kupwure, ni ah sohte pahn likid meliehla emen irail. E pil kasalehiong kitail rahnwet, sapwellime limpoak me e ketin kolokolohng komwi oh ngehi, e kin wia louloukin komwi oh ngehi rehn Sahmo Koht. Eri kahrepe kesempwal me Kaun Sises ketin wiahki loulou wet, kitail koaros mwahngih sang nan wasahn kaweid wet. Ma kitail pahn kapwurehla kupwuratail nan iretikitik 1 en iralaud 17 patohdo lel wasahn kaweid wet, e pahn kadehdehiong kitail mwahu soahng kan koaros me Kaun Sises wie pekipek rehn Sahmo Koht. A ma peideko pahn kapwurpwuriong kitail, eri a dahme sapwellimomwi oh ahi tungoal kaunopada ong sapwellimen Kauno kasapahl de limpoak me e ketin ehukihong kitail? Sapwellime tohnpadahk ko kailahn aio, irail kan koaros me iang idawehn ih, a rahnwet wasahn kaweid wet pwurehng kapwurpwuriong kitail. Ma kitail pahn tohk mwahu nan sapwellimen Kauno wasahn kaweid wet, e kak wia mehn kaweid ong emenemen kitail. Koaros de dahme alehda de dahme kahrehda kitail anahne kitail en wiahkihla ehu. Kauno e mwahngih duwen sampah wet. Lingan en sampah wet me pahn ahntere emenemen kitail pohn elen seiloak wet nan impwal wet. Kauno ketin mwahngiher mehkoaros. A iei me e ketin kupwurki kitail en wiahla ehu. Pwe ma kitail pahn wiahla ehu, kupwuratail, atail tungoal pwoson, wiewia pahn ehute. Ia uwen lingan, ia uwen kaperen? Nin duwen ah sansal sang nan pwuken Melkahka iralaud 95, iretikitik 1. Eri a pwehn keirala ahi tungoal sawas en ansou kiset, mie kerian ieu me patopatohwei nan ahl, oh ira ahpw lel wasa kis me tikitiko, e lokaia tohtohiongada me laudo. Me laudo eri kihongda ni masa de ni awa dohr. Ntingih, pwutako ntingihdiong nan pwelpar de nan sand de nan pihp. Rahnwet, riei pwutak laudo pohri. Ni ansou me ira douluhlwei, ira lel pohn pillap ehu, pwutak tikitiko ahpw pwokdiong nan pillap. Pwutak laudo kohla sewesehda oh kihdadohng nan sang. A pwutak tikitiko ntingihdiong pohn takai. Rahnwet, riei pwutak laudo seweseiong. A me laudo peidek reh, ke sou pweipwei. I kamaiuk lingkemwen, ke ntingihdiong nan dihp. Met I seweseiuk, ke ntingihdiong pohn takai. A dahme pwutak tikitiko padahkihong? Soahng kan koaros de dahme I ntingihdiong nan pihko, ni ansou me kisinieng pahn ikido, a pahn irpasang. A dahme I ntingihdiong pohn takai, sohte soahng ieu me pahn kak kauwehla. Maing ko, ma kitail pahn kapwaiada oaralap wet, kitail en wiahla ehu, diren wiahla ehu, kitail pahn anahne kitail en sapwellimaniki pwoson, kanengamah, loalopwoat, oh limpoak me pahn oarepene oh rohkpene wasa kan koaros me masamwei pahn mie nan sapwellimatail ieias en peh. Kalahngan. Kalahngan en mahsen en kaweid me sansal sangehr Kauno en peinakapw oh mwahnakapw sang Sohn Mohnleng. I pahn patohwan luke.